Ачасен патриотизм туйӑмне аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр ҫапӑҫусенче кӗрешнӗ паттӑрсене аса тытса «Патриот» шырав отрячӗ Шупашкарти 38-мӗш шкулта уҫӑ урок ирттерчӗ. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин совет салтакӗ хыпарсӑр ҫухални ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ. Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнакансем ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ салтаксен докуменчӗсене, патронӗсене, пулемет тата автомат дискӗсене, савӑт-сапа тупаҫҫӗ. Ырӑ хыпар ҫывӑх тӑванӗсем патне самантрах ҫитет. Федерацин суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗн ҫумӗнче йӗркеленнӗ «Патриот» шырав ушкӑнӗ шкул ачисене Раҫҫейри шырав отрячӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем ырӑ пуҫарӑва кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Уҫӑ урокра ачасем ҫапӑҫу хирӗнче тупнӑ ҫар хатӗрӗсене те тытса курма пултарчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ҫӗршывӑн мӑнаҫлӑ историйӗпе тепӗр хут паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.